Oke teman-teman, bisa kita lihat. Nah ini dia. Nah ya satu. Oh ya, ya rame ini teman-teman. Bisa kita lihat. Nah dia burung lagi. Nah, lihat. Nah ternyata nggak ada lagi. Di sini ada burung yang sedang bertengger di dahan pohon teman-teman. Nah ini ada burung beo yang sedang bertengger di dahan pohon juga. Bisa kita lihat sini para burung sedang dikasih makan, dimakan oleh pur ya teman-teman. Harap sekali teman-teman burungnya makan pur. Oke teman-teman, inilah video singkat kita.